مرحلة انتقالية مستحيلة مع النظام هذا، وما كانش حاجة اسمها مرحلة انتقالية كانوا فيها الانظمة الطاغية شركاء، كانت فيها les dictatures scélérates partenaires، وسموها مرحلة انتقالية. هذه كيسميوها négociation بين جماعة ما عندهاش ال pouvoir وجماعه عندها ال pouvoir باش يقسموا الباي على ظهر الشعب. كيما درك عندكم رؤساء احزاب في الجزائر، الحرية، الديمقراطيه، هو عنده برلمانيين يهمهموا، les maires يهمهموا، الدنيا تاعو تاكل هو ياكل، ويجي حدا الشعب هيا ça y est. درك 2020، درك رانا في les nouvelles technologies، رانا في الناس في la 5G، la 6G est en programme. خلاص، دوكا il faut un peu lancer le truc. Bon, je suis ouvert maintenant à vos questions pour répondre par rapport à la transition, pour la plupart, باش نقعدوا toujours في le sujet نتاعنا. Monsieur Zarouali, Mohamed Taïb Mohob, la diaspora doit interpeller officiellement, objectivement le président Macron à travers une intervention auprès du Parlement européen. Non, je ne suis pas d'accord. On n'interpelle pas. On doit s'organiser, la diaspora, et créer un lobby et faire pression. On n'interpelle personne. Bonsoir à ceux qui viennent de nous rejoindre, notamment Lamine A, Asia, Fatima. Quelle serait votre première action concernant la justice et que pensez-vous faire avec les juges faussaires qui ont failli à leur devoir? Ah, très bonne question. D'abord, tout simplement, on va faire un nettoyage général de la justice. Ça veut dire tous les juges seront instruits pendant la période de transition d'une manière formelle, qu'ils resteront à leur poste. On ne peut pas remplacer le corps des magistrats tout de suite, mais la moindre erreur, les juges seront arrêtés sur place, arrêtés, transférés à une cour martiale avec une décision pratiquement qui peut mener à la peine capitale. Mais ce qui est sûr, la plupart après seront démis de leur fonction. Ça, c'est clair. Même si je m'en fais des ennemis, mais les juges passeront tous à la trappe. Parce qu'ils ont cautionné ce pouvoir, ils ne sont pas dignes de vivre l'Algérie nouvelle. كاين غير الانسان اللي عينه عورة ومخه ما يشوفش وقلبه ما يفهمش اللي ما قدرش يفهم. C'est monsieur ملوك يقولها، اي واحد raisonnable يقولها. Il confirme qu'on est soutenu au colonialisme. Je ne sais pas si tu as vu son live. Non, je n'ai pas vu son live. C'est quelqu'un que je respecte beaucoup par rapport à son combat. Mais voilà. Donc, on a une question très intéressante, Monsieur Roman Bouzid. Quelle transition entend instaurer le CRN? La transition du CRN, le CRN prend les commandes du pays. Il prend les commandes du pays, tout simplement. Annulation de la Constitution, maintien des institutions, décréter l'état d'alerte général au niveau des forces armées pour sécuriser, créer un bouclier, faire appel à tous les technocrates de l'étranger comme de l'intérieur pour bâtir un état de droit, pour se pencher sur une constitution qui ne dépasse pas les 10 articles, ça sera le fondement de la nouvelle Algérie. Une transition qui mènera à un état de droit avec un projet de constitution de 10 articles maximum, et ça je dis maximum, il n'y aura pas 12, il n'y aura pas 11, il y aura 10 maximum. Et après, c'est tout simplement l'ouverture de l'espace, bien sûr, politique, associatif, activiste, syndical, selon des règles de loi bien précises en respectant la Constitution, sans qu'il y ait aucun dépassement. Et après, c'est les programmes politiques et on organise les élections selon un état normal. Voilà, chacun apporte son programme et celui que le peuple agrée, كيما نقولوا احنا, pas tout le peuple, bien sûr, parce que pour nous, les élections doivent être vraiment, vraiment, vraiment un truc positif, ماشي un truc négatif. ما يقدرش نروحوا حنايا نقبلوا كي تعود la majorité تفوتي القلة والجمل، راح يفوتي les programmes, il sait même pas lire les noms تاع les candidats. Ça, il faut arrêter avec ça, il faut en finir. Donc monsieur Roman Bouzid, حنا on veut construire une nation, donc c'est nous qui menons la transition, on va se bagarrer pour et on n'acceptera personne معنا des anciens de l'ancienne classe politique. Même à titre de conseil, on ne les accepte pas. Voilà. Eh ben, monsieur Brahim Brahim, كنت تبعت les lives تاعي من الاول, comment casser les rangs تاع la police? C'est très simple. كي يكون عندك un policier qui est كي الشعب يخرج برا en masse، كي البوليسي يحب يجي يدي واحد، نهار قلت لكم كي يدخل في وسطكم بوليسي اعفصوه، قال لك رحماني violent criminel. دركم يقتلوا في ولادكم في les commissariats، يكركروا في نساكم في الارض، يضربوا فيكم، ياريتيو فيكم، يعقبوا فيكم ويطيشوكم في الحباس بلا شرع ب8 شهور 10. Eh ben, pour casser la flicaille, c'est très simple. كي يخرج الشعب، البوليسي اللي يقرب ديروه un exemple. Le peuple a le droit de manifester, a le droit de sortir, a le droit de réclamer, tu n'as pas le droit de le frapper. Il a le droit de se défendre, Lies aussi. Tout simplement, طوموبيل تاع بوليسيه دخلت الحومه باه تدي un activiste. Vous savez ce qu'il vous reste à faire. C'est pourquoi قلت لكم dans les quartiers, il faut organiser les comités de défense civile. لجان الدفاع المدني. Parce que رانا في استعمار مع مستعمر مسيطر قاتل مجرم criminel. وضعية الكوفيد هذه اثبتت انهم مجرمين criminels. اخطر من اي دولة تصدم علينا. الاجرام اللي حاكم الجزائر. كي يصدم العدو نوقفوا له. بصح العدو الداخلي هذا دركا صايب بان، شعلنا عليه les projecteurs. Donc la police ما يخوفوش، قداه كاين بوليسي، قداه كاين جزائري. شوفوا غير متقاعدين الجيش ومشطوبين الجيش اكثر من l'effectif نتاع la gendarmerie والبوليسيه مع بعض، والنص نتاعهم دار la lutte antiterroriste، والنص نتاعهم يعرف الحن البارود. Donc ما تقوليش كيفاش on casse la police. Je suis désolé, c'est un faux argument, monsieur.